wasallam, dan ikutlah kalian semua ulil amri minkum, pemimpin-pemimpinmu sekalian. Kita tidak bisa berdiri sendiri, bahwa ketiganya adalah satu mata rantai yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Ini tidak terlambat disampaikan untuk edukasi dan pembelajaran ke depan, agar kita tidak mengutamakan euforia yang seharusnya kita tidak lakukan. Euforia yang tidak ada tuntunannya sama sekali dalam ajaran agama. Kita ketika menemukan satu Syawal, kewajiban kita adalah selesai kita berpuasa maka membayar zakat, dan agungkanlah kalimat-kalimat tauhid, kalimat-kalimat tahlil, tahmid dan takbir dengan mengagungkan nama Tuhannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Melalui mimbar ini khatib memberitahukan dan memperingatkan kepada semuanya agar seyogianya kita berhati-hati dikala kita ada di dalam bulan suci Ramadan yang insya Allah barangkali Allah takdirkan kita masih berjumpa insya Allah. Dengan kita berusaha secara syariatan dan hakikatan, maka kita jangan pernah lari dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah keluar dari ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berbahagia boleh, kita bersukacita boleh, namun ada situasi dan kondisi, ada tempat dan waktunya, di mana Allah memberikan ampunan kepada kita. Setan tidak ridha melihatnya, dan kita sesungguhnya terjebak dalam situasi bisikan-bisikan iblis. Na'udzubillah min dzalik. Ini sekedar mereview apa yang telah kemarin kita laksanakan, dan ke depan semoga kita sesuai dengan apa yang disampaikan. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kepada Allah dan jangan kamu sekali-kali mati tidak dalam keadaan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana surat Al-An'am ayat 79 disampaikan, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati hanifan wa ma ana minal musyrikin. Sampai ayat ini dijadikan bacaan iftitah pada salat kita, karena sesuai Nabi Ibrahim alaihissalam menekadkan akidahnya, menekadkan tauhidnya, bahwa menghadapkan wajah dan keyakinan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Senang karena Allah, susah juga kehendak Allah, dan kita minta solusi jalan keluar dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak perlu membohongi diri dengan satu hal yang seolah-olah dianggap kita itu senang, bahkan sesungguhnya di sana tidak ada kesenangan dan kebahagiaan sama sekali. Melalui Al-Barakah ini kami menyampaikan bahwa marilah kita bersama-sama meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu ayatnya clear di sana, bahwa kita tidak perlu berbuat aneh-aneh. Lalu siapa yang mendapatkan rahmatnya Allah? Siapa yang mendapatkan taufik dan hidayahnya Allah Subhanahu wa taala? Siapa yang mendapatkan ampunan? Siapa yang mendapatkan pembebasan daripada api neraka? Ini sesungguhnya kepada umatnya Nabi Muhammad yang dipanggilnya bukan ya ayyuhalladzina aslamu, tapi panggilannya adalah ya ayyuhalladzina amanu. Barangkali lupa ini diingatkan, semoga tahun depan akan jadi peringatan yang baik, akan menjadi peringatan di mana kita melangkah sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk kita sebagaimana dibacakan setiap akhir, bahwa innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Seyoganya kita berbuat adil kepada diri sendiri dan kepada sesama. Artinya apa? Kalau kita sudah demikian, kita tidak diperkenankan mendolimi orang lain, diri, jamaah, masyarakat. Maka setiap air khutbah maka ayat itu dibaca, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kurang lebih seperti itu. Semoga kita semua
tidak menjadikan kita adalah pendusta-pendusta agama. Yang kita di mana disebutkan ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Quran menyampaikan, tahukah kalian pendusta-pendusta agama? Pendusta agama adalah fadzalikal ladzi yad'ul yatim, orang yang menyia-nyiakan anak yatim. Lalu yang kedua apa? Fawailul lil musallin, orang yang lalai dalam melaksanakan sholat. Dia terkesan ya sholat, kelihatannya sholat, tapi lalai dalam pengamalan hidupnya. Badannya sholat, batinnya tidak. Geraknya sholat, ruhnya tidak. Langkahnya kayak sholat, tapi perbuatannya tidak seperti orang yang sholat. Na'udzubillah min dzalik. Semoga Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, atas berkah Ramadan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala satu bimbingan yang baik, dari mulai kesehatannya, amin, dari mulai ekonominya, bahkan sekaligus kita ibadahnya, dan sekaligus pula umurnya bermanfaat fid dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Barangkali itu yang dapat disampaikan. Semoga ada manfaatnya dan dijadikan peringatan agar kita senantiasa selalu jadi orang yang taqarrub, orang yang qanaah, orang yang waro, yang selalu hati-hati dan menerima atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dunia bukan milik kita sendiri. Dunia adalah milik orang banyak yang Allah hidupkan di atas dunia itu sendiri. Ini yang harus diingat agar kita tidak menjadikan orang yang tamak, berlaku tidak adil, berlaku sembarangan. Maka agama menganjurkan kita seyogianya takwa, taqarrub, wira'i dan qanaah. Barangkali itu yang dapat disampaikan, semoga bermanfaat dan kita ke depan mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Al-ayah. Jamaah yang berbahagia, khutbah kedua ini khatib ingin menekankan bahwa sekali lagi janganlah kita lupa bahwa kita harus senantiasa meningkatkan iman kita, takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Sesungguhnya Allah sendiri tidak menghendaki umatnya Nabi Muhammad masuk ke dalam neraka. Namun kita selaku umat manusia, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup yang membuat juga Allah, mati yang membuat juga Allah. Dan kita untuk diuji. Kita bukan diperintahkan untuk bermacam-macam, kita akan diuji. Dan sesungguhnya kembali bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan umatnya Nabi Muhammad semuanya masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga hal yang demikian ada di antara kita semua yang belum segera melangkah untuk kebaikan, yang sudah lebih memperbaiki diri lagi dan lebih istiqomah.
Semoga hal-hal demikian selalu rahmat, taufik dan hidayah Allah ada meliputi kita selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma irfa' 'anna al ghala'a wal bala'a wal fasya'a wa syudufal mukhtalifa wa sa'ida bi'ana ma batan min baladina hada khassah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha li wa lakum wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli fardhu Jumat. Imam lillah. Allahu akbar. Allahu akbar kabir walhamdulillah wa subhanallah. Ini wajah di wajah Fataras samawati wal ardh Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية
وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سبحان سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله ربي وجبه الله أكبر سبحان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما الله أكبر سبحان سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر سبحان الله أكبر رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفع وارزقني واهدني الله أكبر سبحان الله أكبر التحيات المباركات الصلوات السلام عليك أيها ورحمة الله السلام عليك وعلى عباد الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا في العالمين إنك حميد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هدية وصلة ورحمة نزلة وبركة ثمرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والصحابة والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين وجميع العلماء العالمين وجميع الصوفية المحققين وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغربها في برها وبحرها من يمنها إلى ثمرها خصوصا سيد السلطان أولياء الشيخ محي الدين عبد القادر الجليل البغدادي وعن جميع علماء إندونيسيا خصوصا إلى وإلى أرواح علماء بنتت pesantren خصوصا دار حلم وقيم خصوصا ثم إلى المكيم متعد ونخص خصوصا ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أجيبوا وتوكلوا أيها الوسواس الخناس بقلوب قومي وأصحابي بمحبتي والمودة أتفوا قلوبهم على المسجد الباركة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصياتك وبفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشافعنا وكريمنا وذخرنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. آمين يا الله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن حقنا علينا ولمن أحب وحسن إلينا ولكافة المسلمين أجمعين. اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انصرنا وأنت خير الناصرين وافتح لنا وأنت خير الفاتحين واغفر لنا وأنت خير الغافرين وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك ما سلك به عبادك الصالحين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. لا إله إلا الفردوس أعلى ولا أقوى على النار جحيم فحب لي توبة وافر ذنوبي فإنك غافر ذنب عليم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Setelah kula sareng-sareng lampahi ibadah salat Jumat secara berjamaah di Masjid Al-Barokah, pada pertemuan Jumat hari ini yang bertugas sebagai muroki yaitu sahabat kita Bapak Yayan Darsian, yang bertindak sebagai khotib yaitu Bapak Ustadz Muhyiddin, dan yang bertindak sebagai imam pada sholat Jumat hari ini yaitu Bapak Ustadz Sunati. Itulah nama-nama petugas pada Jumat hari ini, tepatnya tanggal 27 bulan Maret tahun 2026. Dan alhamdulillah niki wonten sedekah kangge kemasjidan Masjid Al-Barokah dugine saking Yayu Yeni, putri daripada almarhum Bapak Abbas bin Said, lalu ke Ibu Patona binti Sartam. Juga ni sedekah amaliyah berupa yataraganganipun Rp200.000. Barakallah, jazakumullah khairan hasirah, jazakumullah hasanal jaza. Semoga amaliyah panjenengan nggih Yayu Yeni ditampilan dan balas maring Allah Subhanahu wa taala. Lanuga kangge tiang sepuh ingkang sampun almarhum almarhumah niki angsal maghfirah saking Allah, dan semoga angsal nikmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi summa ila arwahi wa nakhusu khususan ahlul kubur Abdul Faqirah Abbas bin Said, Fatonah binti Sartam, wa usulihim wa furuhim ghafarallahu wa dunubihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Syawli ilaihi lahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Matur suwun nggih kangge Yayu Yeni sing wonten teng Taiwan pun mlebet pun juga sedekah kangge kemasjidan Masjid Al-Barokah berupa yatra agangipun Rp200.000. Dan ini pemberitahuan waktu Hari Raya Idul Fitri dalam sodakoh ataupun jaringan sodakoh, baik dalam bentuk sajadah keliling dan juga amplop, mengenai amplop dari Bapak dan Ibu. Alhamdulillah niki sudah terkumpul ke panitia ataupun ke bendaharaan Masjid Al-Barokah. Niki keseluruhan mendapatkan hasil 17.225.000. Dan perlu Bapak Ibu ketahui niki dalam pemasukan jumlah total 17.225.000, dan juga dalam pengeluaran niki bayar hutang material 7 juta, dan juga bayar pekerja bangunan
Rp2.700.000. Kesejahteraan petugas baik sholat Jumat niki dalam rangka 1 tahun Rp4.630.000. Operasional Idul Fitri Rp1.620.000. Bayar nota bulan Januari dan Februari Rp1.275.000. Jumlah pengeluaran Rp17.225.000. Masih punya sangkutan ataupun punya hutang kepada material Rp6.865.000. Yang bangunan baru ini bangunan anyar, samping majelis taklim dengan masjid. Yang dulu alhamdulillah sudah dibayar 7 juta. Ini yang bangunan baru antara masjid dengan majelis taklim, hutangnya Rp6.865.000. Jadi penghasilan ataupun pemasukan di hari raya Idul Fitri ini pas, iya, impas Rp17.225.000, sedangkan pengeluaran Rp17.225.000. Ini perlu diketahui kepada lapisan masyarakat Cilempung, Bedeng dan juga sekitarnya, baik Bapak, Ibu, dan kami ucapkan banyak-banyak terima kasih atas perhatiannya dan atas sodakoh saking panjenengan sedaya. Kula sebagai pembuka ataupun sebagai struktur kepanitiaan, mohon maaf lahir dan batin, dan juga banyak-banyak terima kasih kepada para bapak dan ibu. Itu saja yang bisa kami sampaikan. Kulahir wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.